Nis, tá muid go duine beag an Eolaíochta. Nis, hóise tasta scissor, tape, buidéal, claibíní, sopanna agus balloon. Nis, tá muid go usáid airí in-athchúrsáilte gon tionscadh Eolaíochta seo. Tá muid gúsa buide pleisteach, tá muid a usáid. Mas cuioinech ní bula hana, bhí muid cant bhí in-athchúrsáil agus a ga usáid buidéal pleisteach mar sin de. Tá má gal cairríanna as a muidéal pleisteach seo dús. Agus chó seo tasta an buidéal, agus tasta chéad a hop, agus tá má gúsaid sopanna pápéir mar freisin go féidir iad seo a chóirsáil agus muid clíochnaí. Nis, dús, tá chéad a fódín beag curra an seo an an muidéal pleisteach agus beidir cheartid duine fásta áil chun cabhra leat chun sníana. Nis, tá muid gáil nó rothaí a chur siad an chéad a fáil sin. Ach dús tá gáil na pailíonna beag an níos mú. Scuis go méid nó rothaí ná gáil timpeall go héasca agus nach méid siad go bhhaasú sa muidéal pleisteach. Mar sin, na pail bheag seo beag an beag níos mú. Agus ceanna bháin eile seo. Nis, tá cúpla claibín am an seán agus tá Paul curra am chéad cíine go sin freisin mar ag an sibin seo. Fád a hop agus go isteach an claibín chuin taobh mar sin. Agus ní gáil bheith cho fada. Nis, fanna go gcuireann an Dearann ceann go gcuireann siad an buidéal pleisteacha mar seo. Nis sin an gháró, agus mar ag an tú, tá sé ná gáil timpeall go héasca mar go bhfuil na pailsanta beag an níos mú. Agus I ríist rud céanna an seo, chuir tú na claibíní chuin taobh, mar seo. Nis mar ag an sib tá na sopanna seo beag an fada, agus ní gáil go bheith cho fada sin. Mar sin tá má gáil lema hisúr agus I ríist chuir ceiste chuine fásta, cabhrú leat an seo, agus tá muid gáil seo dhéanana níos lú mar seo. Agus mar sin. Nis tá ar gáirín dinta ein. Mar sin. Nis tá má gáil an gara an carr seo a chuir a Gluaiseacht as a stúim héin, agus chuna sinníana tá má gáil balúna úsáid. Nis nuair a héann tú balún, stórálann sé Fuinneamh, agus nuair a scaoilann tú leis an balún, bhfuil scaoilann sé amach Fuinneamh cinéiteach nó Fuinneamh atá ag bogadh. Mar sin tá muid gar an balún seo a héide agus an Fuinneamh cinéiteach a brú amach go gur sé á gáirín a Gluaiseacht. Now, dús, chuir tú Paul eile an seo I níon do cháir. Mar sin. Nús díon gréine, ag tib? Mar sin. Nuair rinne mi sé a seo hana, nuair a héad me an balún, chur me sop a bháinisteach an agus chur me tape timpplaid. Ach níor a dóthain éir I tíocht amachas agus níor bhág mo cháir chuirbe. Mar sin, chur me 7 le chéile isteach I balún agus d'oibre sé sin níos ár. Fan go bheice muid. Séad tú an balún mar seo. Agus ceann eile. Mar sin. Chuir tú na sopanna isteach siad a gár mar seo. Agus tá sé sin beag an fada mar sin tá gáil sin I dhearra I ríist. Mar sin, agus tá sé sáchéasca pápar a dhearra mar sin. Agus inis tá an Fuinneamh cinéiteach sin a gáil ar gáirín a bogadh, nó tá súlan go bhfuil réchama. Scuireann muid leis. Nis, tá mis sásta lei sin.